Ukraina mahsus hızmetleri Qırım civarlarındaki araştırma platformasına irişti, andan işğalciler Ukrainağa dronlarnı fırlata ediler. İstihbarat malümatlarına köre, ruslar bu qazma stantsiyasında mahsus cihazlar yerleştirdiler. Bu İran yapımı Mocair 6 istihbarat dronlarınıñ çalışma dairesiniñ keñleştirilmesine yardımcı ola edi. Aynen bu şekilde işğalciler Ukrainanıñ cenübinde yerleşken müim altyapığa saldırılarnı idare etti. Aynı zamanda platformada Neva-B adlı radiolokatsion sistemalar da yerleştirildi. Bu işğalcilerge Qara deñizniñ şimaliy-ğarbiy taraflarında deñiz üstü vaziyetni nezaret etmege yardım etti. Tafsilâtlı plan ve azırlıqlardan soñra yetmiş üçünci mahsus hızmetler deñiz merkeziniñ operatorlar gruppası qayıqlarnen araştırma platformasına kelip çıqtı. Kerekli episi işlerni bitirip, platformanı temizlegen soñra istihbaratçılar keri çekilip duşman noqtasını patlattılar. Yanına operatorlar tecizat ğanimetlerini alıp ketti. Qırım sanatçısı Bogdan Zizanı Rusiyeniñ Vladimirovskiy tsentral apishanesine keçirdiler. Bu aqta Qırımda Ukraina prezidenti temsilciligi tarif etti. Daa keçken sene iyün ayında işğalciler siyasiy mabüske sözde terrorizm qabaatlavları içün on beş yıl apis cezasını berdi. O künden berli Bogdannıñ aqrabaları onıñ nerde ve nasıl vaziyette olğanını bilmey ediler. Kezlevli soqaq ressamı 2022 senesi mayıs ayında işğalciler tarafından tutuldı. Qarşılığını köstermek içün Bogdan Ziza şeerniñ yerli memuriyet binasına mavı-sarı boyanı tökip, Molotov kokteylini bıraqtı. Rus apishanesinde ressam işğalcilerni oña zornen bergenleri rus pasaportını ve vatandaşlığından çıqarmalarına çağırdı. İşğal etilgen Qırımğa amerikan teşviqatçısı, konspirologik teoriya sevicisi ve Putinniñ yaltağı Taker Karlsonnı çağırdılar. İşğalci parlamentniñ halq diplomatiyası sualleri boyunca komitetniñ reisi Yuriy Gempel Fox News telekanalınıñ sabıq muavinine Qırım boyunca ekskursiya keçirmege niyetlendi. Keçenleri Taker Karlsonnı Moskvanıñ restoranlarından birinde kördiler. Rusiyeniñ teşviqatçı matbuatları bunı Taker Karlsonnıñ Rusiye boyunca turnesi dep adlandırdı, sanki dersin Amerika prezidenti olaraq seçilmege niyetlengen Donald Tramp onı Amerikanıñ prezident muavini maqamına tayinlemek istey. Bir qaç vaqıttan soñra rus matbuatları Karlsonnıñ arabası Rusiye prezidenti memuriyetine kelgenini kösterdi. Onen beraber çekim taqımı ve çeşitli çekim cihazları bar eken. Putinniñ rezidentsiyasını Taker Karlson teşviqatçılarnıñ bildirgenine köre, bir saat soñra terk etti. Taker Karlson uzun yıllar devamında Fox News telekanalında şahsiy programma alıp barıcısı edi. Anda o, rus teşviqatçılarınıñ cümlelerini tekrarlap, Rusiyeniñ Ukrainağa ücümini aqlamağa tırışa edi. Karlsonnıñ yapqan çıqışuvlarını rus propagandacıları yayınlap qullanğanlarını ögrengen soñra, Fox News idaresi alıp barıcını işten çıqardı. O künden berli Taker Karlson X kibi içtimaiy ağlarda feyk haberler yayınlamağa devam ete. Onıñ sözlerine köre, sanki dersin Ukraina Kahovka elektrik barajınıñ yoq etilmesinde qabaatlı. Qırımnıñ işğalci akimiyetiniñ tekliflerine ise şimdilik Karlson iç bir cevap bermedi. Malüm olğanı üzre, bir qaç afta evelsi işğal etilgen Qırımğa amerikan pasaportı olğan diger rus teşviqatçısı Skott Ritter kelgen edi. O, Amerika idareciligini işğal etilgen yarımadada Rusiye arbiy noqtalarına ücümni toqtatmaq çağıruvında bulundı. Rusiye taktik uçucılığı Belbek arbiy ava limanına yapılğan ücüm neticesinde faallikni ve planlarını ömürge keçirüv qabiliyetlerini coydı. Bu aqta Ukraina Cenübiy quvetleri spikeri Natalya Gumenük bildirdi. Qayd etkenine köre, Ukraina ücümi istegenimiz tam neticelerge ketirmedi, amma kene de Qırım arbiy işğalci ava limanında komutanlıq binasını yoq etti. Endi işğalciler farqlı baza noqtalarına keçeler, andan taktik uçucılığını idare etecekler, dep bildire Natalya Gumenük. Mı rozumiyemo, şço navit v teritoriyi samogo Kırımu bagato takih mісць, i kojne mісце, de ranişe bazuvalися i naşi lьotні pidrozdіли, bude зачищено для того, şob voni туди могли повернутися. Hatırlatam ki, Aqyar civarlarındaki Belbek arbiy ava limanında 31 yanvar künü şiddetli patlamalar meydanğa keldi. İşğalci akimiyetniñ bu muvafaqiyetli operatsiyanı gizlemek çabalarına baqmadan, Ukraina Ava quvetleri komutanı Mıkola Oleşçuk ücümni tasdıqladı. Saldırı Storm Shadow ve Scalp seyir roketlerinen kerçekleşti.